Hello, sopite ho, tunin James kiti Jacob lekhathotna kon Bible hetbena jilna ana nei kit u hitin, answer ho hi Bible text puma lhingsetna jong kahin pe tha kit ding ahi. Thudoh khatna, Jacob lekhathot in pasal lolhing ho chu itobang ho ahiuve ati ham? Adih chu thuseina a kipal lou mi ahi. Jacob bung 3 chang 2. Thuseina a kipal lou mi chu pasal lolhing tah, atahsa geiya pumpia tuhtang thei ahije. Thudoh nina, kithangset le kichangsuna umna chana ipi aum ji e kiti ham? Adih chu kinahna le khansetna aum ji e ahi. Jacob bung 3 chang 16. Ajeh chu kithangset le kichangsuna umna chana kinahna le khansetna jong umte ahi. Thudoh thumna, Pakai mitmun kisunem un, chutile ipi ti ding ahi tia Jacob in asei ham? Adih chu ama nachoisang diu ahi. Jacob bung 4 chang 10. Pakai mitmun kisunem un, chutile ama nachoisang diu ahi. Thudoh lina, asopi seiseh a ham ahilouleh asopi thu tan a ham chun ipi aseisehna thu atan ham? Adih chu danthu ahi. Jacob bung 4 chang 11. Asopi seiseh a ham ahilouleh asopi thu tan a ham chun danthu aseisehna chule danthu chunga thu atan ahi. Thudoh ngana, mihem hinkho hi itobang bou ahi tia Jacob lekhathot in asei ham? Adih chu twimei tobang ahi. Jacob bung 4 chang 14. Twimei chomcha khat hung kilah ji a, mang kit loi ji tobang bou nahiuve. Thudoh gupna, Elijah chu go juh louna dia atao le kum ijat sunga leiset chunga go ju lou ham? Adih chu kum 3 le lha 6 ahi. Jacob bung 5 chang 17. Elijah chu eiho pendol banga mihem a ahi vangin, go juh louna dinga lunglut tah a atao le kum 3 le lha 6 sungin leiset chunga go aju poi. Thudoh sagina, nadam theina dingin ipi bol un tia Jacob lekhathot in asei jem? Adih chu khat le khat kitaopeh touvin. Nadam theina dingun khat in khat koma nachonset phong un lang, khat le khat kitaopeh touvin. Midih mi taopehna chu nasatah a natong thei ahi. Thudoh getna, tahsan jal a ipi chun adammopa chu ahuhdoh a akaithou a, achonsetna a kingaidam ding ham? Adih chu tahsan jal a taona ahi. Jacob bung 5 chang 15. Tahsan jal a taona chun adammopa chu ahuhdoh a, Pakaiyin ama akaithou ding, chonsetna abol khah jongle hichu ngaidam chang ding ahi. Thudoh kona, Jacob lekhathot in hesoh genthei ho le kipah um hon ipi bol hen tia asei ham? Adih chu hesoh um ho tao hen, kipah um ho la sao hen ahi. Jacob bung 5 chang 13. Nalah uva hesoh genthei tho um am? Ama chu tao hen, kipah thanom a um am? Vahchoi la sa hen. Thudoh 10na, ima jouse a akhoh pen chu ipi ahi tia Jacob in asei jem? Adih chu kihahsel hih un ahi. Jacob bung 5 chang 12. Kihahsel hih un, van panin jong kihahsel hih un, leiset panin jong kihahsel dauvin, ipi ipi hijongle panin kihahsel hih un. Thudoh 11na, Pathen thangvahna le gaosapna kibang chu ipi ham? Adih chu lei ahi. Jacob bung 4 chang 9. Eihon hiche lei hi Pakai le Pathen thangvahnan jong imang un, chule Pathen in ama lim tobanga asem mihemte gaosapnan jong imang ji uve. Thudoh 12na, chunga kona hung chihna chu itobang ham? Adih chu athengin ahi. Jacob bung 3 chang 17. Athengin, kichamdel, kitohdel, nunnem heu, thu nungjel, hepina dimset, ngailutna gadoh ji, phatlhemna le langneina beihel ahi. Thudoh 13na, nathum vangun namu thei pouve, ajeh chu ipi ahi tia Jacob in asei jem? Adih chu nathum dol u aphat lou jeh ahi. Jacob bung 4 chang 3. Ajeh chu natahsa nopsahna ding jenga nagot uva nathum dol u aphat lou jeh ahi. Thudoh 14na, Pathen in kiletsahte ipi alon, anunnem ho ipi ape ji e kiti ham? Adih chu adoudal e ahi. Jacob bung 4 chang 6. Pathen in kiletsahte chu adoudal in, anunnem ho chu lungsetna ape ji e. Thudoh 15na. Thilpha bol ji hena a bol lou mi chu ipi ahi kiti ham? Adih chu achonse a ahi. Jacob bung 4 chang 17. Hiche jeh chun thilpha bol ji hena a bol lou mi chu achonse ahi. Thudoh 16na. Lou bol min gapha manlu tah asodohna dingin ipi angah ngah ji nge kiti ham? Adih chu thohat tah in gotwi angah ji e ahi. Jacob bung 5 chang 7. Leiset chun twilha masa le lha nukhah chu thohat tah in angah ngah ji e. Thudoh 17na. Nathu u kitan louna din khat le khat ipi ipi bol hih un kiti ham? Adih chu khat le khat kiphun hih un ahi. Jacob bung 5 chang 9. Sopite, nathu u kitan louna din khat le khat kiphun hih un. Ven, thutanpa chu kotphunga ading tai.